Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хӑтлӑ та илемлӗ шкулсем. Министрсемпе ведомство ертӳҫисем республикӑра шкулсене юсасси, вӗсене оборудованипе тивӗҫтересси мӗнле пынине тишкерчӗҫ. Администрацине те, прокуратурӑна та ҫитнӗ. Канашсене Энӗш шывне варалани канӑҫ памасть. Тӑван радио республикӑра пурӑнакансене такмаксен конкурсне хутшӑнма йыхравлать. Чӑваш Енри вӗрентӳ тытӑмне аталантарма пӗлтӗр 18 миллиард тенкӗ укҫа янӑ. Ҫакӑ тӗрлӗ ыйтӑва татса пама пулӑшнӑ. 13 шкула тӗпрен юсанӑ, ялти 30 шкулти спорт залне ҫӗнетнӗ. Республикӑри шкулсене ҫӗнӗ автобуссемпе тивӗҫтернӗ. Вӗренӳ учрежденийӗсене ҫамрӑк специалистсемпе пуянлатнӑ. Министрсен кабинечӗн ларӑвӗнче паян вӗрентӳ тытӑмӗн ӗҫ-хӗлне тишкерчӗҫ. Чӑваш Республикин вӗренӳ тата ҫамрӑксен политикин министрӗ Сергей Кудряшов чи пӗлтерӗшлӗ самантсем ҫинче чарӑнса тӑчӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ ҫывхарать, ҫавӑнпа та пӗлтӗр тунӑ ӗҫсене пӗтӗмлетсе малашнехи тӗллевсене те палӑртмалла, терӗ вӑл. Вӗрентмелли пӳлӗмсене хатӗрлесе ҫитересси, хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтересси, пахалӑхлӑ пӗлӳ парасси, чи пӗлтерӗшлисен шутӗнче. Республикӑра шкулсем ҫителӗклӗ пулччӑр тесе сахал мар тӑрӑшаҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан организацисен инфратытӑмне ҫӗнетес, вӗсен пурлӑхпа техника никӗсне ҫирӗплетес тӗлӗшпе те тимлеҫҫӗ. Ача сачӗсене те вӑхӑтра хута яма тӑрӑшаҫҫӗ. Уйрӑм ҫынсен ача пахчисем, центрсемпе студисем те сахал мар. Лицензи илнӗ харпӑрлӑх ача сачӗсене республика правительстви те пулӑшать. Вӗрентӳ программине пурнӑҫа кӗртме хыснаран укҫа уйӑрать. Тӗллеве пурнӑҫлама иртнӗ ҫул 12 миллион ытла тенкӗ янӑ. Пӗлтӗр туса ирттернӗ пӗлтерӗшлӗ ӗҫсене уйрӑммӑн палӑртрӗҫ. Шупашкарта 400 вырӑнлӑ кадет корпусӗ хута кайнӑ. Ҫӗрпӳре 1000 вырӑнлӑ шкул уҫӑлнӑ. Йӗпреҫри пӗрремӗш шкула, Патӑрьел салинчи шкулчченхи вӗренӳ учрежденине тӗпрен ҫӗнетнӗ. Муркаш районӗнчи Юнкӑ шкулӗ ҫумӗнче спорт залӗ хута кайнӑ. 2014 ҫултанпа 150 спорт залне юсаса ҫӗнетнӗ. Республикӑра шкул автобусӗ программа та лайӑх ӗҫлет. Пӗлтӗр ҫеҫ 34 автобус туяннӑ. Вӗсем ачасене кулленех пӗлӳ пухма шкулсене илсе ҫӳреҫҫӗ. Йывӑрлӑхсем пирки те калаҫрӗҫ ларура. Хӑшӗ-пӗрисем хӑйсен пепкисене пӗчӗклех ача пахчисене вырнаҫтарасшӑн. Ҫапла майпа икӗ уйӑхран пуҫласа 3 ҫул тултарман 5436 ача черетре тӑрать. Ку ыйту тӑхӑр муниципалитетра ҫивӗч. Ӑна татса парас енӗпе Чӑваш Енре ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра 3000 ытла вырӑнлӑ 16 ача пахчи хута каймалла. Вӗсенчен вуннӑшне тӗп хулара тума палӑртнӑ. Ларура ӗҫ сыхлавӗ ҫинчен те сӑмах пуҫарчӗҫ. Пӗлтӗр 176 ҫын производствӑра шар курнӑ. Ку пӗлтӗрхи кӑтартуран пӗчӗкрех пулин те лӑпланса лармаллине пӗлтермест. Ӗҫ условийӗсене лайӑхлатас тесе ятарлӑ план ҫирӗплетнӗ. Унта палӑртнине патшалӑх организацийӗсен кӑна мар, уйрӑм ҫынсен пӗрлешӗвӗсемпе кашни усламҫӑн пурнӑҫламалла. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Спиридонов. Промышленноҫ продукцийӗн саккунсӑр ҫаврӑнӑшӗпе кӗрешекен комисси ларӑвӗнче пӗлтерӗшлӗ ыйтусем пӑхса тухрӗҫ. Эрех-сӑра ҫаврӑнӑшӗ, сӗт-ҫу, аш-какай продукцийӗн пахалӑхӗ пирки калаҫрӗҫ унта. Кӑҫал республикӑра 4000 литр маркировкӑсӑр контрафактлӑ эрех-сӑра тупса палӑртнӑ. Лавккасемпе апатлану вырӑнӗсенче эрех-сӑра сутакансен тата спирт продукцийӗпе тивӗҫтерекенсен ӗҫ-хӗлне ҫирӗпрех тӗрӗслемелле, тесе палӑртрӗҫ промышленность продукцийӗн саккунсӑр ҫаврӑнӑшӗпе кӗрешекен комисси ларӑвӗнче. Тӗрӗслевсем вӑхӑтӗнче чылай чухне спирт продукцийӗ ҫине документсем пулманнине, эрех-сӑрана тӗрӗс мар упранине, срокран тухнӑ шӗвексем пуррине, саккунпа килӗшӳсӗр ятарлӑ документсӑр турттарнине асӑрханӑ. Кун пек шӗвексем ҫыннӑн организмне самай сиенлетме пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пахалӑхсӑр продукци лавккасенче те, апатлану вырӑнӗсенче те пачах пулмалла мар, палӑртрӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Эрех-сӑра ҫаврӑнӑшӗнче те ҫирӗп йӗрке пулмалла. Ку, паллах, эрехпе иртӗхмеллине пӗлтермест, унпа виҫеллӗ тата пӗлсе усӑ курмалла, терӗ республика ертӳҫи. Ларура хускатнӑ тепӗр пӗлтерӗшлӗ ыйту, сӗт-ҫу продукцийӗн пахалӑхне ҫӗнӗлле тӗрӗслесси. Чылай чухне сӗт пахалӑхӗ шыв хушнипе чакни паллӑ. Ҫак мелпе усӑ куракансем пур-ха. Ӳсен-тӑран ҫӑвӗсем хушни те туянакансен сывлӑхне витӗм кӳрет. Ҫак ҫитменлӗхсене палӑртса вӗсемпе тӗплӗн кӗрешмеллине палӑртрӗҫ ларура. Ҫак уйӑхра Раҫҫейре Меркурий ятлӑ электронлӑ ветеринари сертификаци тытӑмӗ ӗҫлесе кайрӗ. Ҫӗнӗ проект сӗт-ҫу юр-варне мӗнрен тунине, еплерех тирпейленине, ӑҫтан кӳрсе килнине тӳрремӗнех пӗр электронлӑ тытӑма кӗртме май парать. Унсӑр пуҫне апат-ҫимӗҫ пирки калакан пур информаци пӗр чӑмӑрта упранать. Ку вара контрафакт продукцирен хӑтӑлма, апат-ҫимӗҫ пахалӑхне кашни самантра сӑнаса тӑма май парать. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Андрей Шоклев. Темиҫе ҫул иртсе кайсан та Канаш хулинче пурӑнакансем пӗр ыйтӑва татса параймаҫҫӗ. Вӑл ҫулсерен ҫивӗчленсе пырать. Хула администрацине пӗрре мар ҫитнӗ. Республикӑри тата Атӑлҫири ҫут ҫанталӑка сыхлассипе тимлекен прокурорсемпе те хускатнӑ ыйтӑва. Энӗш юхан шывне варалани канӑҫ памасть канашсене. Канаш хули ҫывӑхӗнче пуҫланакан Энӗш юханшывра малтан кайӑк-кӑвакал, ондатра нумай пулнӑ. Шапасем чарӑнми юрри те таврана сарӑлнӑ. Хула халӑхӗ 25 ҫул каялла Энӗш ҫыран хӗррине хӗвел ҫинче хӗртӗнме ҫӳренӗ. Паян кунта шӑп, шапа сасси те илтӗнмест. Кӑвакалсем пур-ха, анчах вӗсем килтисем. Кайӑк-кӗшӗк сип-симӗс шывра пластик савӑтсем хушшипе ишет. Хула ҫынни Зинаида Гарифуллина каланӑ тӑрӑх, ҫак пӗр-ик ҫулхи тасамарлӑх мар. 90-мӗш ҫулсем вӗҫӗнче, 2000-мӗш ҫул пуҫламӑшӗнче юхан шыв хӗрринче гаражсем лартма пуҫланӑ. Ҫакӑнтан ҫут ҫанталӑк вараланма тытӑннӑ. Шӑтӑк урапа, канистр, транспорт пайӗ выртни тасамарлӑхра машина лартмалли вырӑнсен хуҫисем те айӑплине кӑтартать. Ҫӳп-ҫап ҫулран ҫул йышланса пырать. Ӑна тасатассипе кунта субботник хӑҫан ирттерни те паллӑ мар. Ҫухрӑм ытла ҫуран утса Энӗш хӗррипе те, гаражсем патӗнче те пӗр контейнер та курӑнмарӗ. Транспорт лартмалли вырӑн юханшывран 10 метртах вырнаҫни шухӑша ярать. Зинаида Николаевна ку ҫивӗч ыйтупа Канаш хула администрацине пӗрре мар кайнӑ. Хула ертӳлӗхӗ гараж кооперативӗнче миҫе гараж пулнине, вӗсен хуҫисем камсем иккенне те уҫӑмлӑн палӑртаймасть. Лав вырӑнтан тапранманнипе вырӑнти пуҫаруллӑ ҫынсем пакунлисем, Раҫҫей халӑх фрончӗн пайташӗсем патне пулӑшу ыйтса ҫитнӗ. Ҫак ыйтӑва куҫран пӗҫертсен инкек патне ҫитесси те инҫе маррине калама та кирлӗ мар. Энӗш вӑтана, вӑта кӗтнине, вӑл Сӗвене юхса кӗрет. Эпир халь тӑратпӑр Аниш пуҫламӑшӗнче. Аниш шывӗ юхса кӗрет утана. А ҫав ута хӗрринче водозабор тунӑ. Ҫав водозабортан Канаш хулин халӑхсем шывне ӗҫеҫҫӗ. Хула ертӳлӗхӗ кӑҫал авӑн уйӑхӗччен юханшывра выртакан ӑпӑр-тапӑра тасатма шантарать. Унсӑр пуҫне вӗсем Энӗше тасатассипе федераци программине кӗресшӗн. Проектпа шутлав хучӗсене хатӗрлесе ҫитернине шантараҫҫӗ вӗсем. Анчах та ҫак чӑнахах ӗҫе кӗрӗ е ҫилпе вӗҫсе кайӗ, кӑна вӑхӑт ҫеҫ кӑтартса парӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юлия Важенина, Борис Андреев. Курӑк ӳсекен вырӑнсенче, ача-пӑча лапамӗсенче машинӑна хӑварсан малашне штраф тӳлемелле пулӗ. Кун пирки калакан саккуна республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗнер алӑ пуснӑ. Кун хыҫҫӑн 10 кунран вӑл вӑя кӗрӗ. Машинӑсене ялсемпе хуласенче курӑк е чечек ӳсекен лаптӑксенче, ача-пӑча тата спорт лапамӗсенче, чӗрчунсене уҫӑлтарма уйӑрнӑ лаптӑксенче хӑварма юрамасть. Йӗркене пӑсакан ҫынсене 1000 тенкӗрен пуҫласа 2000 тенкӗ таран штраф тӳлеттерӗҫ. Ҫав ҫулах тепре лексен 5000 тенкӗ таран. Должноҫри ҫынсене ҫак йӗркене пӑснӑшӑн 5000 тенкӗ таран, юридици сӑпачӗсене 50 000 тенкӗ таран тӳлеттерӗҫ. Хулари ӑмӑр хӑйсен илемне ҫухатнӑ хӳмесене, хапхасене тӗрлӗ тӗссемпе ӳкерсе ҫӗнӗ сӑн кӗртме пулать. Нумаях пулмасть Шупашкар хулин пӗр пысӑк суту-илӳ ҫурчӗ умӗнче ҫак мелпе ӳкернӗ Нарспи сӑнарӗ пире савӑнтарма пуҫларӗ. Мӗн хавхалантарнӑ-ха ӳнерҫе? Маргарита Мельникова тӗпчерӗ. Суту-илӳ ҫурчӗпе юнашар утнӑ май ҫак илеме асӑрхаман ҫын ҫук та пулӗ. Вӑл тӳрех кӑмӑл-туйӑма ҫӗклет, хӑй патне илӗртет. Аслисем те, ачасем те кунта сӑн ӳкерӗнме васкаҫҫӗ. Кашни йӑрӑма, кашни эреше тӑрӑшса ӳкерни тӳрех курӑнать. Кашни тӗс хӑйӗн вырӑнӗнче. Ҫак илеме пысӑк ӳкерчӗке ҫын патне илсе ҫитерес тесе ӳнерҫӗ чылай вӑхӑт хушши тӑрӑшни сисӗнет. Нарспи сӑнарне пӗлмен ҫын ҫук та пулӗ. Шӑпах ҫавӑнпа Ксения Кокель ҫамрӑк художник унӑн сӑнарне хальхи ӳнер мелӗпе усӑ курса Шупашкар хулине тепӗр илемлӗ вырӑн парнеленӗ те. Павел Сизов иллюстрацине тӗпе хунӑ вӑл. Малтанах хӑй шухӑшне Таврида фестивальте пӗлтернӗ. Унта 100 000 тенкӗ грант выляса илнӗ. Грант ҫӗнсе илсен вара ӗҫ кӑл-кал вӗресе тӑнӑ. Йывӑрлӑхсемпе тӗл пулнӑ пулсан та Ксения алӑ усман. Ахальтен мар. Вӑл Алексей Кокель паллӑ ӳнерҫӗн кӗҫӗн мӑнукӗ пулнӑран пултарулӑх тӗнчипе ачаранах паллашнӑскер йывӑрлӑхсене парӑнма хӑнӑхман. Нарспи манӑн юратнӑ сӑнар. Тата Константин Иванов манӑн юратнӑ поэчӗ, чӑваш поэчӗ. Ҫавӑнпа Нарспи сӑнарне суйларӑм. Эпӗ пӗчӗк чухне ӳкерме юратнӑ. Манӑн анне художник. Чӑвашлӑх темипе ӳкерес шухӑш пур. Картинсем ӳкерес килет. Тата чӑвашлӑхпа ҫыхӑннӑ стрит-арт ӳкерес килет. Ксения хӑйӗн умне пысӑк тӗллевсем лартать. Педагогика университетӗнче ӳнер факультетӗнче ӑс пухнӑран диплом ӗҫне хатӗрлет. 3 метр тӑрӑшшӗ картина ҫырать. Алла вӑл художник-живописец специальноҫе илӗ. Ӗҫлемелли хальлӗхе нумай. Ҫитес вӑхӑтра ҫамрӑк художник Тани Юн сӑнарне хӳме ҫине куҫарас шухӑшлӑ. Ӗҫ пуҫланнӑ ӗнтӗ. Ҫитес вӑхӑтра хулара пурӑнакансем ҫак ӳкерчӗке те асӑрхама пултарӗҫ. Чӑваш халӑх юмахӗсене никӗсе хурса ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ урам картинисем ҫырма ӗмӗтленет художник. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Андрей Спиридонов. Юратнӑ хуламӑр кӑҫал 500 ҫул тултарать. Ҫак савӑнӑҫлӑ уявран пирӗн телерадиокомпани те айккинче юлмасть. Тӑван радио Шупашкар такмакӗсем конкурс пуҫарчӗ. Маттур та хастар радио итлекенсем хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарма пултарӗҫ. Тӑван радио хӑйӗн итлекенӗсене яланах мӗнпе те пулин тӗлӗнтерес тет. Кашни ҫул тенӗ пекех эпир республика кунӗ тӗлне е хула кунӗ тӗлне пысӑк калӑпӑшлӑ конкурссем йӗркелеме тӑрӑшатпӑр. Акӑ кӑҫалхи ҫул та эпир хула кунӗ тӗлне Шупашкар 550 ҫул тултарнине халалласа Шупашкар такмакӗсем конкурс йӗркелес терӗмӗр. Ку конкурсра кирек кам та хутшӑнма пултарӗ, вырӑсла та, чӑвашла та. Мӗн тумалла-ха хутшӑнас текенсен? Паллах ӗнтӗ, савнӑ хуламӑр пирки, Шупашкар пирки такмакласа юрламалла пулӗ е вырӑсла, е чӑвашла. Юрлани кӑна ҫителӗксӗр. Вӗсем юрланине хулари пӗр-пӗр паллӑ вырӑнта видео ӳкерсе илмелле. Ҫак видео ӗҫе вара пирӗн ушкӑнра вырнаҫтармалла. Контактра социаллӑ сайтри Тӑван радио ушкӑнӗнче эпир йышӑнатпӑр. Конкурсра кашниех хутшӑнса парне ҫӗнсе илме пултарӗ. ВКонтакте сайтра Тӑван радио ушкӑнӗнче чылай ӗҫ ярса панӑ. Кашниех вӗсемпе паллашма пултарать. Килӗшекен видеороликшӑн сасӑлама та май пур. Юратнӑ Шупашкар сире те хӑйӗн илемӗпе тыткӑнлать пулсассӑн ун пирки такмаксем хайлама пултаратӑр. Хулари пӗр-пӗр вырӑнта видео ӳкерсе Тӑван радио ушкӑнне е электронлӑ адреспа ӑсатма эсир те васкӑр. Саккун ҫӗнӗлӗхӗсемпе малалла Гарант компани паллаштарать. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Кӑҫалтан банкран кивҫен укҫа илсе хваттер туянма ҫӑмӑлтарах пулӗ. Ҫӗнӗлӗх нумай ачаллӑ ҫемьесене пырса тивет. Кӑна Раҫҫей Президенчӗ утӑ уйӑхӗн 3-мӗшӗнче алӑ пусса ҫирӗплетрӗ. Унпа килӗшӳллӗн хваттер туянма кивҫен укҫа илекен ачаллӑ ҫамрӑк ҫемьесене 450 000 тенкӗ саплав укҫи параҫҫӗ. Ҫак тӗревпе кӑҫал кӑрлач уйӑхӗнчен пуҫласа 2022 ҫулхи раштавӑн 31-мӗшӗччен 3-мӗш е ытларах ача ҫуралнӑ ҫемье усӑ курма пултарать. Паллах, пулӑшу укҫине ашшӗ е амӑшӗ кӑна, ҫитменнине банкран хваттер туянма кивҫен илнӗ укҫана саплаштарма ҫеҫ илме пултараҫҫӗ. Ку кӗмӗлпе тӗп парӑм укҫине тӳлесе татма пулать. Енчен те вӑл 450 000 тенкӗрен пӗчӗкрех пулсан, юлнӑ укҫипе кивҫен процентне пӗтерме пулать. Унсӑр пуҫне тӗрев укҫине илсен тупӑш налукне тӳлемелле мар. Экспертсем палӑртнӑ тӑрӑх, хваттер туяннӑ чухне амӑш капиталӗпе, ҫак 450 000 тенкӗ укҫапа тата налук кӑларнипе усӑ курсан нумай ачаллӑ ҫемьесемшӗн пысӑк пулӑшу пулмалла. Кӑҫалтан руль умне ларма юратакансем тӗлӗшпе те ҫӗнӗлӗхсем пур. Чӳк уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен транспортсен электронлӑ паспорчӗсем вӑя кӗреҫҫӗ. С ноября 2019 года Кӑҫал чӳк уйӑхӗнчен транспорта регистрациленӗ чухне паракан свидетельствӑна тата хут паспорта ҫӗнӗ формӑпа пама тытӑнаҫҫӗ. Свидетельствӑра двигатель хӑвачӗ йӗрке пулмасть. Паспортра ирӗк паракан чи пысӑк масса тата йывӑрӑшсӑр масса йӗркесене техника тӗлӗшӗнчен ирӗк паракан чи пысӑк масса тата кирлӗ хатӗрсене вырнаҫтарнӑ хыҫҫӑнхи масса улӑштарӗ. Малашне тин ҫеҫ кӑларнӑ е кӳрсе килнӗ машинӑсен хут паспортне водитель кӑмӑлӗпе ҫеҫ парӗҫ. Чӳк уйӑхӗнчен ҫӗнӗрен хут паспорт тутарма 800 тенкӗ тӳлемелле пулӗ, электронлишӗн вара 600 тенкӗ ҫеҫ кӑларса хумалла. Усламҫӑсене канӑҫсӑрлантаракан хӑш-пӗр ыйтусем уҫӑмланмалла. Банкри счетсемпе усӑ курма чармалли ыйтусемпе сӗнӳсем пур. Вӗсене Раҫҫей Банкӗн сайтӗнче тупса вулама пулать. Ӑна Раҫҫейри суту-илӳпе промышленность палатин ӗҫченӗсем тата халӑх пӗрлешӗвӗпе стратегиллӗ пуҫару агентстви хатӗрленӗ. Унта усламҫӑсен банкри счечӗсемпе мӗншӗн усӑ курма чарни, иккӗленӳллӗ операцисем хыҫҫӑн банк мӗнле утӑмсем туни пирки тӗплӗн каласа кӑтартнӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Галина Титарчук, Андрей Шоклев.